Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан Иван Яковлев ячӗпе Мускавра палӑк лартасшӑн. Ҫак ыйтӑва тӗп хулан Думинче монументаллӑ искусствӑн комиссийӗ пӑхса тухнӑ. Ӑна вырнаҫтарсан вырӑнти скверта аслӑ вӗрентекенӗмӗр ятне парӗҫ. Палӑка Мускаври Пысӑк Полянка урамӗнче Полянка метро станцийӗнчен инҫех мар вырнаҫтарасшӑн. Халӗ вара унти ҫӗре юрӑхлине тӗрӗслеҫҫӗ. Тӗп йышӑнӑва ҫӗртмен 16-мӗшӗнче алӑ пусӗҫ. Аса илтеретпӗр, паянхи куна чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканне халалласа Шупашкарта палӑкпа бюст ӑсталанӑ, ун ячӗпе проспект та пур. Ҫавӑн пекех Тутарстанри Кӑнна Кушкинче те, Чӗмпӗр хулинче те Иван Яковлевич палӑкӗсем пур.